Base. Sorry. Sabay. Clashing na pala kayo. Hindi nagsasabi naman yan. Lapit dito sa macro. Lapit dito sa mga green. Lapit sa green. Screenshot ko muna boss. Tapon tayo. Tara, pasok green. Tara pa. Ito. Kaliwa nyo. Sige, diskarte. Yung yung chuplet sa portal din ha. Portal ha. Bagong portal pre ha. May bagong portal pre ha. Sige, diskarte. Yung galing sipur grass nga. Sige, nawat ko. Sige, diskarte. Bobo nila na zap. Sige, diskarte nyo. Tara, reset. Sumunod, mongoloid. Set sa base. Set lang. Lapit nga sa pre, sa blue. Lapit sa blue. Lapit lang Huwag kayo pumasok. Tara, pasok tayo, tapos dito patanggalin ball. Tara, abante sa entrance, pre. Naunahan ko lahat, pre. Abante. Yung tags nakalusot, pre. Likod. Sige, abante kayo. Hindi mo makagalaw. Sige, diskarte nyo, pre. Hawak lahat, Gago, atin to, pre. Tangina na hawak yung FS natin. Sayang, hawak lahat ni Wasak, pre. Tangina nyo ni Benirocha, tsaka Ace. Palong-palo kayo dun ni Musashi. Base na. Ayop, di ako nakaskill dun. Base lang. Sige, base lang. LK na boss. Sige lang. Lapit tayo sa pula. Lapit lang. Apak na. Tara, pasok. Palo MP. Left side kayo lahat. Left side. Yan. Low MP. Left side. Dito lang tayo. Low MP lang. So, eto, galintian. Tara, kanan pa kaliwa. Tanawan din. Tangina naman yung SG na to. Sige, diskarte nyo. Awat-awat lang. Huwag kayo sumagad. Awat-awat lang. Tae naman. Reset na. Malas natin Sige, isa pa. Base. Set sa base. Ito yung maka-wave ng tuloy-tuloy Lapit sa blue. Tara, blue tayo. Tapos abante pa entrance, walang lalabas. Sige, pwede sa labas. Taxi tayo, taxi side. Sige, diskarte na sa taxi grass mga iba, pre. Diskarte taxi grass, pre. Sige, diskarte taxi grass, pre. Tapos paling sa pinanggalingan, pre. Sige, pinanggalingan. Mga setter, harap na sa likod. Kami nabala sa tax, sa pre, sa lubak, pre. Kami nabala, pre. Ubus ko to, pre. Sige, ubus ko to. Awat lang. Sige, awat lang. Tara, diskarte. Balik pinanggalingan, pre. Pinanggalingan. Hawak sila lahat dito, pre. Sige, wow lang. Tara, reset. Puta kin, hawak nyo na baril dun lahat, pre. May inuubos pa kami. Base na. Mic kayo. Pag ganong sitwasyon, pre. Mic kayo. Set sa base. Ang generator yung MP generator yung solid. Sige. Lapit sa red. Lapit lang. Iris din doon clashing sa Lapit lang. Tara, red tayo. Tapos abante dito, pre. Tutukan nyo yung aray. Sige, diskarte, pre. Diskarte, FN. Sige, FN na pre. Sige, abante nyo, diskarte. Likod, pinanggalingan, pre. Sige, hawak lahat, pre, Sige, diskarte nyo, nawawa ko hayop. Sige, diskarte nyo, pre. Hanggang FN. Wow lang ng wow, pre. Galing laway. Tangina, galing likod ko. Sige, diskarte nyo. Tara, reset. Anong build yung Nel? Yung badge na itlog? Alin? Outcast. Base na. Lapit nga sa mid. Lapit lang. Sige, lapit lang. Apak na kayo. Okay na lahat ng party, okay na. Tara, pasok tayo, tas pre, tanaw nok. Tanawan TH nga. Layo niyan, pre. Tanawan TH. Sige, patian. Ito, low MP muna, lubak. Paubos, lubak. Yan yung TN, maubos ko to. Sige, yan yung TN. Diretso kayo, lubak. Sige, diretso lubak, pre. Papaling tayo dyan. Paubos lang. Sige, babalik tayo. Ready, set. Lower MP yung generator yung solid. Tangina.
Tanawan muna. Huwag ka na mag-report dyan, sir. Huwag ka na mag-report. Ito, galing tanawan. Hawak lahat, to. Sige, tanawan. Tain na. Yung malapit lang. Dito ako. Ayop. Ang lalayo niyan dyan, sir. Sige, diskarte. Sige. Akin. Sayang. Base na. Clashing kami sa low MP. Ayaw mo makisali dito, pre. Nasa bis ako, patayin ako, boss. Ako yung promote kanina, kawawa. Wag ka na mauna ng portal, tsaka wag ka na mag-report. Yan mo na lang yung diskarte. Sige. Sorry. O ano na lang makita natin, yun na lang siguro. Sige, pre. Lapit blue. Tara, pasok blue. Pa-entrance. Sige, patore. Tulay. Sige, nablot ko yung tulay, pre. Ay, gago ka na, dash load ako. Sige, diskarte. Hanggang taas. Sige, tulay gitna tayo. Ready, set. Pati S po. Okay na, pati N, tara. Okay, kalat kyo. Kanan muna. Uy, gago. Naka-dash load pa yun. Diretso. Kanan pa kaliwa. Sige, kanan pa kaliwa. Sige, diretso ng lubog. Dulo tayo. Balik nga. Tiyan. Sige, wag na kayo dumulo. Balik tiyan. Hawak lahat, pre. Sige, diskarte. Hawak lahat, pre. DOP. Wow, pre. Sige, hawak pa lahat, pre. Kaso naka-DOP ako, hayop, sayang naman. Bigil yung nasa TN, sayang. Base na, sige lang. Base na. Bawi. Base lang. Lapit sa mid. Tara, pasok mid. Tara pa, tanaw TH. Sige, tanaw TH. Tara, TN, nakatalikod. TN, yan, yung low MP, yan. Isa lang yan. Diretso na. TN, pre. Sige, diretso, pre. Yung magagaling DB ready rin, ah. Manilikuran kayo, ah. Sige, raplikod. Sige, naunahan to lahat, pre. Gago ka, na DOP pala ako, sayop. Sige, diskarte niya. Tara, reset. Tangina, iba-ibang guild pala yun, pre, nasa TN, no? Toro side tsaka DB side. Bigil, ano yun na yun, latak. Puro nagka-crash na walang buffs. Lapit sa blue. Lapit lang sa blue. Sige, lapit lang. Tara, pasok tayo. Rekta labas. Rekta sa labas. Patore. Eto, sige, tore. Patore. Hawak dito, pre. Sige, diretso. Likod. Balik kayo. Putang ina, nablot kami buo. Sige, hawak lahat, pre. Sige, pre, diretso nyo hanggang dulo, pre. Sige, Glenn. Pakita mo sino ka, Glenn. Saan si Glenn? Ito pa, pre, hawak pa. Sige, hawak pa. May FS pa kayo na killer. Sige, diskarte pa, pre. Kaya pa yan, pre. Ubus nyo? Hindi, konti. May natira pang konti. Sige. Lapit blue. Bantayan mo na lang yung likod, pre, Jaser. Acute-type gamit mo, diba, pre? Jaser. Yeah. Sige, sa likod ka na lang mag-mic, pre, pag nasa harap. Lapit blue. Wait lang nila. Sige lang. Dito na lahat, may buffs na. Sige. Nari. Okay na kami. Tara ba, blue tayo. Tapos pa, pre, pa taxi grass. Eto, tore, taxi grass. Sige, na-dyan na, pre. Gago na, blutin kami. Diretso, right Q, dan. Wow lang, epes. Wow lang ng wow, pre. Sige, wow lang ng wow. Tangina, nakatak tayo buo dun, pre. Nainbulan tayo. Shit. Swerte nun. Dumating pa tayo dun. Tara, set sa base. Lapit pula. Tama na dun. Ayoko na ulitin. Paksa pula. Tara, pula tayo. Tapos abante pa sa bungan dito sa right side niya. Dito. Angat sa taas. Low high. Sige lang, yan niya. Tara pa 30. Tara pa, pre, kanan nyo. Ito, bato. Sige, diretso. Galing Phoenix base. Buong buo to, pre. Sige, diskarte nyo, pre. Ubus to sa atin, pre. Gago. Sige, ubus lang. Set. Okay na? Walang nauwi ng base. Galing Phoenix base, pre. Ito, mga mongoloid, oh. Tangina mga to. Okay na? Tara pa 30. Upper high nga, balik nga, upper high nga. May nakita kong pula. Upper high. Ito, sabi na eh.
Eto, diretso, diretso baba. Diretso baba. Kanan pa kaliwa tayo, kanan pa kaliwa tayo, kanan pa kaliwa, kanan pa kaliwa, kanan pa kaliwa, kanan, galing lowhay, galing lowhay, galing lowhay, galing lowhay. Gago, nablot kami. Sige, kanan pa kaliwa, diretso, diretso, diretso. Sayang, nablot na naman tayo buo doon, Jin. Ba't ka kasi dumikit sa akin? Wala kang Eva. Charis. Waste na, waste na, waste na. Nasisi pa yung Eva type, no? Ako pala yung hinablot. Waste na, waste na. Okay na, lapit tayo sa red, lapit sa red, lapit sa red. Lapit sa red. Tara, pasok red pa, low MP, low MP. Low MP. Low MP mismo. Eto, tanawan, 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 tanawan. Huwag kayo pumasok yan, balik, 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 balik. Tiyan tayo, tiyan tayo, tiyan tayo, tiyan tayo, tiyan tayo, tiyan tayo. Tiyan tayo, tara, patore, patore, patore. Patore, patore, yan yung isa lang yan, tara, patore. Crashing sa taxi class, ito nakatalikod lahat, pre, oh. Sige, diretso nyo, diretso nyo, diretso nyo, diretso nyo, diretso nyo. Yung Bugatti sa gitna nyo, yung Bugatti, yung Bugatti, ah. Sige, diretso nyo lang yung gunner in sa pinaka-left. Sige, diretso pa taxi, pre. Taxi banda, pre. Sige, ready kayo sa lawa. Ready lawa, ready lawa. Nice one, Mirana. Ready lawa, ready lawa, ready lawa. Sige, dito lang, dito lang. Dito lang. Ready kayo, set. Ay, gago, tinatawagan ako. Wait lang, Chay! Nagka-clash! Shit! Kawawa. Base na. Tinawagan ako ni Chotay. Lapit blue, lapit blue. Lapit blue, lapit blue. Pasali yung overgrown. Kaninong PT yan? Apak na sa blue, apak na sa blue. Apak na, apak na. Okay na. Wait lang, naglag. Pasok, pasok. Tara pa, paano pre? Patore, patore. Rekta. Taxi grass, taxi grass, taxi grass. Left and right kayo pumasok ka. Left and right kayo pumasok ka, pre. Left and right kayo pumasok sa taxi grass. Sa dulo, dulo, dulo. Portalan nila, portalan nila, portalan nila, portalan nila, portalan nila. Sige, portalan nila, pre. Sige, portalan nila, pre. Portalan nila. Tas harap sa likod. Pinanggalingan, pinanggalingan, pinanggalingan. Baka manggaling sa ano, pre. Lawa. Okay na? Walang tao dyan. Tara, paano tayo, pre? Patore, patore. Pabantay dyan, Jasera. Tara, diretso tayo yan. Wala nag-portal. Sige, punta ka na dito. Ito TN. napin. Sige, diretso, kanan pa kaliwa, kanan pa kaliwa, kanan. Unahin nyo Low SG, unahin nyo Low SG, Low SG muna, Low SG muna, Low SG muna, Low SG muna, Low SG muna. Sige, Low SG muna, Low SG, Low SG, Low SG muna. Gago, nag-miss yung skill ko, pre. Sige, discarte nyo. Wow lang ng wow, pre. Sige, wow lang ng wow, pre. Sige, discarte nyo, pre. Tangina naman, nagdire-diretso lang ako, pre. Nakatry ba sa atin sana? Okay lang, okay lang. Sige lang, sige lang. Nasa harap na kasi natin. NT guys. Ito. Set sa base, set sa base. May kukuha ba sa Chai? Kunin ko na. Wala ata. Salin nyo na lang, pre, sa may slot. Tara, lapit mid, lapit mid, lapit mid. Apak na, apak na. Tara, pasok tayo, pasok tayo, pasok tayo. Dito lang muna, patanggal inball, patanggal inball. Hydrolane tayo, sundan nyo Apex. Hydrolane tayo lahat, hydrolane. Tangina, hawak na hawak agad ako. Sige, diskarte nyo. Kaya to. Yung Jorax sa gitna, pre. Yung Jorax, pre. Pawat nga po, tangina na ito. Sige, diskarte nyo, pre. Diskarte nyo, pre. Sige, diskarte nyo, pre. Sige, diskarte nyo, pre. Gago, natak ako. Sige, diskarte lang, pre. Sige, reset na. Tangina, ba't wala akong MP lagi? Ah, MP pala yung wala. Set sa base. Oo nga, eh. Tangina mga yon. Nagsusuntok ako sa ulo, pre. Lapit red. Apak lang. Wait lang, ah. Lalapit siya, tara. Tara, pasok red. Pa-FN. Andyan, Barney. Wala. FN tayo. Palow high. Eto. Ablated. Tara, mid tayo. Clashing sila, pre. Nakatalikod sa atin. Sige, abantin nyo. Gago, nakablot yung left. Pawat sa left. Nice one. Sige, kanan nyo naman. Tara, tanawnok na. Yan yun na yung tatlong piraso sa DB lane. Tanawnok. Dito muna, platform set. Wait lang, naglalakad, diba? Tara, okay na. Tara, low SG tayo, left side. Sige, abante. Sige, diretso kayo.
DB, pa-DB. Kanan muna. Wag muna kayo mag-DB. Kanan muna, kulangot side muna. Kulangot pre. Isa yang nagsabayan sila ng lumabas pre, DB tsaka ano. Putang Sabay-sabay angat eh. Oo nga eh. Naghahabulan pala sila, ano? Ayop. Lapit sa apak sa QC area. Dilaw. Apak dito. Apak na kayo, pre. Tara, pasok tayo. Baba tayo dito sa bypass, pre, dito. Tara, diretso tayo. Antayin sa bungad. Tara, pala SG. Sige, nakatalikod, pre. Kanan muna. Wala mo nang kakaliwa, ah. Sige, kanan muna. Umaangat. Tapal nyo. Galing DB din, ha. Tapal mga setter. Kami na bala dito sa paangat, pre. Tapal kayo. DB. Sige, pigil to, pre. Sige, diskarte nyo. Na-anti-skill ako. Wait lang, balik ako. Sige, bus pa to. Hanggang DB. Sige, likod pa daw. Tangin na ni Jorax. Dire-diretso sa akin. Reset. Miss ako sa kanya eh, nambubuli eh. Set sa base. Set lang. Grabe yung FS natin, oh. Lapit sa mid. Lapit lang. Dito lang. Tara, pasok mid. Tas atras DB lane. Tapos papuntang baba ng Tanaw Nook, Tanaw TH pala baba. Hydro lane. May bagong portal, ha. Diskarte kayo, ha. Diskarte kalat, pre. Sige, diskarte kalat, pre. Diskartehan nyo, atin tong lupang ito. Grabe, hawak nyo lahat, oh. Kaso hindi ko mapatay, pre. Naka-unlistardas ako, pre. Binirotcha. Base na. Pangit sa mid. Pata. Pasali yung full buffs, sino may slot, pre? Set. Pasali yung full buffs, wasak kung may slot. O kaya kay, Barney. Sali mo, Barney. Ayun. Lapit red. Okay na. Sige. Apak lang. Tara, pasok tayo. Pipe N. Eto, nakatalikod. Lumuluwa pa lang, oh. Diretso low high. Yung pizza muna. Ubusin nyo muna yung pizza. Tapos ablot kayo sa low high. Ablot sa low high, pre. Wala, kawawa. Wala. Pawat salong. Wala. Uy, bobo kayong dalawa. Base na. Kawawa, pre. Inanuwa ko nung lay galing ng mid. Set sa base. Lapit sa red. Tara, red tayo. Tara, pipe N. Left side kayo. Mga setter lubog. Left side kayo. Sige, left side. Tara, diretso, pre. Low high, pre. Tayo, nawawa ko. Sige, diretso. Likod. Likod. Sige, tapal pa, pre. Tapal, oh. Kinamay. Putang ina, tusok lahat, pre. Sige, par. Diretso nyo yung aray sa left nyo. Sige, likod nyo pa. Diskarte nyo. Sige, diskartehan nyo. Tong ino, gogo. Sige, ibadan natin yan. Base na. Tong inong Gentus yun. Set sa base. Set lang. Ayun na naman yung Phoenix, oh. Pre. Yun sila, violet. Tara, bante dito muna sa harap lang. Dito lang. Tara, bante tayo ba to? Pa-upper. Upper high lang. Wala nag-portal. Tara, pipe N. Ito, sa lubong. Tumakbo, gago. Sige, bante nyo. Yung kanan pa, hanggang FN. Hawak lahat, pre, oh. Okay, no? May outcast sige, bante lang. Gago naman tong JC. Sige, diskarte nyo.
Ayop na yan. Tara, reset. Galing ng mid mag-isa, puta. Nablot tayong lahat. Base na. Lapit sa red. Sobrang gulo nila sa mid, oh. Apak. Apak lang. Tara, pasok tayo, tas pa FN. Ito, nakatalikod pre. Walang lalagpas ng nurse pre. Ala, gago. Sige, walang lalagpas ng nurse po. Tayo agad ako. Pre, yung katabi nyo, pre. Sige, diskarte. Dito lang tayo sa FN side. Ready? Tara, palawhay. Hayaan nyo yung mid. Generator. Sige, painin tayo. Nakatalikod ari si G. Diretso. Kanan ni ba? Nasa kaliwa kayo lahat, pre, ah. Sige, nasa kaliwa kayo lahat, ah. Diskarte kalat. Tanawan pa. Sige, tanaw pa. Yung Tanaw pa. Sige, diskarte. Likod natin. Sige, diskarte lang. Tara, reset. Natataranta ako pag may galing portal, pre. Di ko alam gagawin. Paano kaya? Lapit green. Lapit sa green. Dikitan lang yan. Hindi, yung may kaklash tayo, tapos may bagong portal sa likod. Tara, green tayo. Tara pa C4 road. C4 road lang. Tara, baba na, pwede na. Sige, left to right. Unahin nyo tong inball, unahin nyo yung left. Tangina, nakablo tayo lahat, pre, ng swordsman. Sige, kagulo to. Sige, riot. Puta. Tangina. Pangit pala dun pababa. Dun tayo sa kabila. Lapit nga sa nuclear QC. Ayun, oh. Sunod sila. Dito lang sa macro. Huwag kayo umapak dyan. Magka-QC tayo. Tara, QC tayo. Gitna kayo, ah, pre. Clashing to. Sige, diretso. Gago, nakawaw tayo. Ano man to? Sige, diretso. Gago, yung archer. Sige. Tangina nito. Yung nasa gitna natin. Bus tayo. Oo, yung isang yun. Set base. May nanghablot sa likod. Set dito. Lapit sa nuclear QC. Lapit nga sa green. Lipat tayo. Lapit sa green. Pati S. Tara, pasok green. Tara, pa ano tayo, pre? Pa C4 road. Ito sa baba, oh. Baba. Sige, baba. Sige, diretso ang lag, ah. Naglalag din ba kayo? Diretso, NN. Tumitigil sa akin. Tara, diretso, pabas na. May bumaba pa. Sige, babalik tayo. Ay, nasarap nyo. Sarap lang sa bypass. Sarap lang. Sige, diskarte nyo. Nice awat, pre. Sige, diskarte nyo. Sayang. Akala ko sa C4. Nag-hesitate ka. Hindi, kasi akala ko yung pababa C4, pre. Nasa NN pa lang tayo. Bus na pala. Bypass. Set sa base. Tara, lapit green. Tara, pasok green. Pa C4 road. Ito, pababa, malilikuran natin lahat to. Yung C5 mo na galing, pre. Nakawawa ko, hindi ako makagalaw, pre. Yung Ferrari sa Nook, yung Ferrari sa... Diskarte nyo, pre, dyan na lang kayo. Diskarte nyo. Sige, diskarte nyo. Iba't ibang guild pala yan. Sige, diskarte lang kayo dyan sa loob. Ubus nyo pa yan, oh. Na-DOP lahat, oh. Manilo. Sige, mga nasa base green kayo. Ubus pa yan, pre. Atin to. Parang pa ako. Sige, diskarte nyo, pre. Kago, tumba lahat, pre. Nice DOP, pre. Balik kayo dito. Gago, nagkumbura ko ng walang buffs, pre. Likod nyo pa, galing ano. Gago. Sige, diskarte nyo. Na-DB ako paglabas ko for sale, nagkumbura pa. Awak pa lahat, oh, gago. Sige, par. Pakita nyo kung sino kayo pa, eh. Kaso malaki yung killer, patay kaming tatlo. Lapit sa green. Ubus na kayo dyan. Kaya nyo pag-lend? Sige. Lapit lang sa green. Gago. Sige lang.
Balik nga tayo. Lapit nga sa nuclear QC, pre. Nuclear QC, pre. Tara, pasok. Tara. Atras kayo konti sa SG base. Atras konti. Tas kalat kayo. Pabalik ng nuk, pre. Sige, pabalik ng nuk, pre. Na-flashbang pa nga. Sige, diskarte yung Rex na awat ko. Sige pa, nok side. Nok QC side. Dito lang sa macro. Tara, panok na. Sige, tawid kayo, puro inbull yan. Sige, nawat ko. Galaw kayo. Sige, dito lang tayo, diskarte tayo dito. Tayo na sinari, hawak niya yung C5. Sige, diskarte kayo. Sige, diskarte kayo. Sige, diskarte kayo. Puta na, meron palang PLDT, meron ding C5, hayop. Portalan pala ng lahat yun. Tangina. Lapit sa green. Mahirap pala dun. Sige lang, lapit lang sa green. Patay pa TS namin. Apak lang. Apak lang. Tara, pasok green. Dito lang, patanggal inball. Tara, C5. Eto, pre, papunta sila ng QC, pre. Nakatalikod, walang mic par. Sige, diskarte nyo. Gago, nasa labas na ako. Diskarte kayo dyan sa C5 lang kayo. Wag kayo lumabas. Sige, ablot lang. Walang lalabas. Ablot tapa lang. Left and right lang kayo. Sige, walang gigit na. Left and right lang kayo. Ubus yan. Sige, ubus yan. Dyan si Glenn sa tabi nyo. Idap nyo lang si Glenn, pre. Katabi nyo lang. Sige, diskarte lang. Sige, diskarte lang, pre. Ubus pa yan, pre. Kaya nyo pa? Ala. Sige, base na. Gago, napindot ko. Si Overgrown. Akala ko combo for si Overgrown dun. Set sa base. Lapit sa pre. Lapit sa green. Doon pa Sige rin lang, sila. apak lang. Apak lang sa green. Papap si Glenn. Tsaka yung Junho. Tsaka yung FS na din po. Tara, green. Tapos G1 tayo. Huwag kayo sumilip dyan. G1 tayo. Kanan, sagad kayo dito. Dito muna, antayan. Diretso tayo pa QC. Tara, diretso pa QC. Kanan din kayo. Ito, nakatalikod, oh. Kaso, ang unti. Tara, diretso. Pre, baba. Puta, bumabalik-balik. Baba, diskarte. Wala palang daanan dito. Sige, diskarte nyo. Hawak lato. Nakawawa nga lang ako. Yun lang. Sige, tangina, lumapit pa ako sa iyo, wasak. Delikado pala yan. Delikado pala yung dinaanan ko papunta ron. Base na. Lapit sa mid. Apak dito. Chay, apak na chay. Tara, mid tayo pa DB lane. NN pala, clashing NN, naka-left and right sila, yung Araya. Sige, diskarte, pre. Sige, diskarte nyo, pre. Sige, diskarte nyo lang, pre. Kaya pa yan, pre. Ay lang, hindi pumasok flash strike ko, shit. Sige, hawakan mo lang. Ina, hindi pumasok kasi yung flash strike. Reset. Mongli ko daw. Base lang. Hayop. Sayang. Set sa base. Lapit sa green. PT no yung Mirana daw pa party po. 1 ka sa chat, 1 ka sa guild chat. Sige. Apak na green. Barney, galaw Barney. Gago, di ako Tara, pasok green. Patanggal inbull. Tara, pa C5. Sige, diretso kalat kayo. Pa C5, sa may QC entrance banda. Sige, diretso dito. Eto, ablot. Pwede nyo labasin, pre. Labasin nyo yung dos, Sige, labasin nyo hanggang C5, pre. Hanggang PLDT, pre. PLDT tayo. Harap sa wala pinanggalingan, pre. Sige, dito lang tayo, pre. Dito lang tayo. Hold your position. Putang ina, nakagulo riot, pre. Riot likod. Tangina. Dami, guys. Diyan pala yung portalan nila, hayop. Tangina.
Lapit sa green, lapit sa green, lapit sa green. Lapit sa green. Ah, wag pala. Balik, lapit sa mid, lapit sa mid, lapit sa mid. Lapit sa mid. Tara, mid tayo, mid tayo. Dito lang. Paalisin nyo. Tas hydroline tayo. Left and right kayo, pre. Left. Lakasan nyo yung left. Uy, gago. Binalik kami. Sige, discarte nyo yung Hanabi pawat. Naisawat. Sige, discarte kayo yung pulang badge pa na spirits, ha. Worker, clashing. Sige, gago. Nasa harap lang. Dito, wag kayo lumabas. Harap lang, pre. Gago. Discarte kayo dito muna sa hydroline. Maya na kayo mag-worker. Palag dito. Sige, ubus pa yan. Hawak pa, oh. Sige, ubus lang. Patay ka na, Glenn. Tara, reset. Lumabas na si Boss Glenn. Reset sa base. Magkakamukha yung spirit. Reset lang. Okay na. Lapit sa red. Red, apak lang. Wait lang, pati S. Hello? Tara, pasok red. Tara pa, FN tayo, FN. Low hydro. Sige, tawid kayo low hydro, hindi makakatak yan. Tawid kayo low hydro. Sige, nabawian ko. Low hydro lang. Tara, babalik tayo, ha. Tablot pizza. Sige, tablot pizza, pre. Sige, diskarte. Ayun, natak lahat, gago. Sige, diskarte, ubos. Yung Jay-Z, nice, what? Galing likod. Sige, mag-away yan. Dito lang kayo sa dulo. Sige, sa dulo lang kayo. Mag-away yan, nag-away. Sali tayo. Nablot ko, pre. Putang ina. Ay, nyuf. Base na. Sayang na, may nakamidusa ay doon. Ubasa na sa atin yan. Set sa base. Wag nyo ikat, wag, uy! Gago! Base. Wag nyo ikat pag juplets, hindi ginagawa sa atin yan. Lapit sa mid. Tara, pasok mid. Tara, hydroline. Tara, labas agad, left kayo, lumuha, left kayo, unahin nyo yung kaliwa. Ayan nyo yung FN, left tayo, sige, diretso. Sige, hawak lahat, oh. Tara pa, FN naman. Sige, FN naman, hawak lahat, pre, oh. Gago, nakata kami. Yung Blake, pawat yung Blake, pre, shit. Sige, nawat ko. Pepe na, diretso na yung pen. Sige, diretso lang kayo, papunta kami. Sige, diretso kayo, pre. Sige, busto, gago. Ay, gago, inablot kami pa. Shit! May umablot pa pizza. Reset na. Base na, gar. Ang hirap pumatay ngayon na, no? Parang hirap lahat sa kills. Tingin ko. Set sa base. Wait lang, ah. Lapit sa mid. Lapit lang. Wala mo nang papasok. Dito lang. Pati S ako. Drop. Tara, pasok mid pa. Ay, gago. Wala siyang TS. Dito muna. Hayaan nyo muna sila mag-alisan. Tanaw TH, ha. Nakita nyo naman siguro. Tanaw TH, pre. Gago, nablot rin ako sa likod. Sige, diskarte nyo. Sige, diskarte nyo, pre. Sige, diskarte nyo lang, pre. Atin to. Pababa ng tanawan, pre. Sige, diskarte. Awat lang. Gago! Ubus. Gogi! Sige, diskarte nyo. Wow lang. Gogo, pre. Diskarte nyo. Nawabas bigla. Diskarte nyo. Sige, diskarte nyo, pre. Sige, galing elbow. Tungin. Muntik ako maubo dun. Base na. Nakawaw lahat. Tumatakbo lang pala yung AI, di pa tapos. Patayin mo yan, bench, ha, pag di mo yan pinatay. Set sa base. Set lang. Wait lang, patay pati S namin. Lapit sa red. Sana i-fix na Apak lang. Cummings. Tara, dito Cummings. Uy, dito ka mag-buffs. Tara, pasok red. Tara, pa FN. Eto, nakatalikod, pre. Sige, pen side. Discarte kalat, pre. Sige, discarte kalat, pre.
Sige, nawat Ken. Sige, diskarte. Tara pa, loway. Loway lahat, pre. Reso lang, nari. Minasabaklaan, ah. Sige, babalik tayo. Ay, babalik tayo. Huwag kayo dyan sa Jenny. Uy, chay, gago, inupload. Sige, diskarte nyo. Sige, diskarte, pre. Pakita nyo sino kayo, pre. Boss pa, boss. Sige, boss pa to, boss. May Boss, trend ikaw na na. naman, boss! Boss, May trend ikaw pa na ba? naman, boss! Boss, kayo na naman. Tangina na, wala yung kill streak ko, sayang. Haba sana nun, no? Another ownage nga. Oh, tangina. base na. Boss, ikaw na naman, boss. Kawawa sa'yo. Set sa base. Base lang. 36 na tayo, ano? Pangas. Umsim! Pa-screenshot ako, best. Pasuyo, best. Thank you. Lapit sa red. Wag pala, lapit sa violet. Pasok tayo violet. Tara, pasitore tayo. Ang lag, no, pre? Pagpo-portal, 30 lang, antayan. Lagay mo Antay yan, dito. Ito, sa baba, pre, clashing. Baba. Sige, diskarte ablot nga. Unahin nyo yung galing pizza. Puta, dinamay na pati yung nasa worker, pre. Yung kaliwa nyo, yung galing low high. Tang, ina, may nag-gyro sa likod. Yung Monzi. Nice one, Rigi. Putang ina, baril na baril si Glenn. Oy, puta, na-counter ng city to. Likod mo. Satsabi. Langin na ni Glenn. Man yun, dapat nag-IC ka. Ay, gunner pala yan, no? Winaw mo sana yun, pre. Shit. Lapit sa mid. Lapit lang, ha, walang papasok, ha. Tangina, naglag na naman, pre. Tara, mid tayo. Tas hydrolane muna. Yung salong, tapal mo na hydrolane lang tayo, tas tara, pre, panok, pre. Sige, elbow ko kaya platform, diskarte nyo. Sige, diskarte nyo, pre, hanggang baba, pre, hawak din nila, pre, oh. Putang ina, sali kami, uy, kayo lang. Uy, pasali. Hydrolane, hawak rin. Tang ina, kay Chan, hawak, dol. Sige, diskarte nyo na lang, bala kayo dyan. Base na. Base po. Anong class yang A? Gunner. Set sa base. Set lang. Lapit sa red. Tara, red tayo, tas palo MP muna. Palo MP muna. Ito mo ng Phoenix. Phoenix muna unahin natin. Phoenix muna. Diskarte. Sige, hawak lahat, pre. Nice sakri. Sige, diskarte. Tara, PFP naman. Hawak lahat, dol. Sige, dol. Galing pa ng taas, dol. Sige, diskarte nyo, dol. Sige, palag nyo lang, diskarte. Yung 1, hindi ako makalaw sa kanya. Hayop ka. Sinuntok sa ulo, gago. Sige, palag nyo, pre. Tinaga. Sige, palag nyo lang. Tara, reset na. Base na, pi. Base lang. Lapit sa red ulit. Pati S po. Tara, red tayo. Palo MP ulit. Low MP ulit. Tas balik, pre. Yung dulo lang nila. Pwede na, pre. Abante lahat, pre. Sige, hanggang epen. Sige, hanggang epen. Left kayo pumesto, pre. Sige, left kayo. Ay, gago. Nakamay tayo. Sige, diskarte nyo left, pre. Hawak pa lahat, pre. Diretso hanggang low hydro. Diretso lang, pre. Another wave, pre. Si Glenn, pumabaril lang walang buffs. Binaril sa likod. Tangina, napitan ng flashbang. Base na. Set na sa base. Base lang. Base lang, pi. Base lang. Okay na, guys. Apak mid. Apak lang. Tara, pasok. Atras DB lane. Atras muna. Dito lang sa nurse side. Patanggalin yung voltas. Hydro. Ready sa bagong portal. Diskarte kalat. Mga setter.
Sige, diskarte kalat mga setter, pre. Diskarte kalat, pre. Sige, diskarte nyo. Diskarte kalat lang, pre. Galing dibilin. Sige, nakuha lahat, pre. Wow lang. Putang ina nyo, ha. Sige, par. Ubus pa to, par. Another wave. Sige, diskarte nyo lang, par. Putang ina, na-analyze Stardust na ako. Sige, diskarte nyo. Sayang for sale. Sige, diskarte nyo lang, pre. Putang ina, awat-awat pa ng mga epes. Yung LKLC, tutukan mo. Namatay ko yung LKLC. Set sa base. Base lang, P. Lapit sa pre, nuclear QC. Tara, pasok tayo, pre. Papuntang Nook. Dito nga daan, dito. Tara, nga tayo. Tara, diretso. C4 road. Hindi sila nag-green. Dito lang. Tara, babae nen. O, dyan. Generator. Tara pa, low high. Low high lang, ablot lang. Meron ba? Baba natin, ha? Dito lang, FN lang. Sige, FN lang. Tara nga, pre, pa 30, nakatalikod. 30, pre. Sige, diretso lang. Tang inang dayo to, dito naanan lang, pre. Nagkaka-portal Sige, pakaka-portal lang tao. Galing blue, galing kanan nyo, saan? Bato side. Bato side. Hawak na sa bato. Alo, gago, natamay ako. Sige, sa may upper hydro side, yung aray patutok yung aray. Sige, diskarte nyo yung aray, pre. Nice one. Sige, gago, hawak lahat sa may portalan, pre, oh. Apex pa, hinto. Gago, naglag ako, hello? Wala, nag-not responding, pre. Gago. Nice doon, boss. Nadisi na ako? Ayun, nag-lock screen, pre. Gago, ayun, nasa base na ako. Nice move. Teleport, ayos ah. Lapit red. Apak lang. Wala papasok ha, wag kayo pumasok ha. Sige, wag kayo pumasok. Atin to. Wag kayo pumasok. Sige lang, wag kayo pumasok. Ayun, tara, pasok red. Angat sa bungan. Ayan yung FN, yan yun. Ito, kanan side, kanan lahat. Kanan, pa 30. G1 din na, meron na. Tara, pa 30 na. 30 na, pre, gago. Pre, diretso. Tangina nyo. Sige, diretso, par. Tangina, pre. Sige, diretso lang, par. Yung left side nyo, yung MJ Reyes. Galing Torres side pa. Galing Torres side daw, ah. Sige, diskarte nyo. Pinagdadakot sa train. Sige, diskarte nyo, pre. Sige, diskarte nyo lang. Tara, gago yung sa 30, pre. Sige, magpula kayo, tas angat agad yung 30. Clashing lang dito, pre. Nasa taas lang. Legit, nakatigil lahat. Pula kayo, tas sabol kayo dun, pre. Go. Move. Pa-screenshot ako, best. Pasuyo, best. Yung bilang. Tas yung top guild. Okay. Thanks. Nice G. Tang ina, sarap nyo. 458 lang load. Sorry, di ko pa rin na 500. Nice G. Tang ina, sarap nyo, pre. Maya po ulit alas G sa pwede pi. Saan yung icon? Nice D. Buti nilang di nag-run out bench. Pangulan na, no? 10 po ulit. Lakas ng ulan dito sa amin, gagi. Nice G! Shoot! Ay! Airsil ka, gago! Hindi nagtitiis ang puta, nagbabosan. Nagbabosan. Hindi nagtitiis naman. Naka-hire sila, iyakan na naman talaga, boss. Takina, pinapalumbay mo si Sis eh. Wait, tol, walang malot sa araw. Nice, di ba rin, balls? Solid. Solid, pre, gago.